Ni sa bula vinaka na Dauvorogo Walesi ena Viti FM. Sa kidavaki iko tiko yani na yaua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka na Total Energies. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Qai vola toka ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Na voqa na domo i Josefata Vetaukula kei na matasere na Malumu ni Tabu kei Naivaukura. Slow but sure. Sa veimama kina qo vei kedaru na 4 na kaloko, ni sa kidavaki tiko yani na sa suku tiko na cakacaka. O ni vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, se na basi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina na yakavi nikua, ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika18 ni Maji, sa qai tiko ki vale. Sa vakanuinui vinaka tale tiko yani kina noda veivale ni kuro kece sara. Vei kemuni na marama tina, vinaka vakalevu na qaravi ni itavi ena kena vakabutari na ivakayakavi mai vale. Au na vakabula tu vei noqu brother, Veilawa Dos. Bula vinaka Dos, vakanuinui vinaka tiko na yakavi vinaka nikua, ni nanumi tale tiko ga yani na itabagone kei kemuni kece sara na youth ni koro o Maniava, Tokaimalo mai Ra. Draiva ni minibus, draiva ni basi, draiva ni taxi. Sere qo ni nanumi tiko kina, sa vakanuinui vinaka ni qai qai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka. Ena Viti FM 92.2 na FM, au na vakabula tu yani ena yakavi nikua Vei Enele Koto i Lakeba, bula vinaka, qo ga e Korovou Government Quarters, me qai nanumi tiko ga mai na sere qori o Ilaitia Seroma, o Bill Dekei, Andrea Roko Eka vata kei Daki. Bula vinaka tale ga Jobi Una Pei, sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vei keitou na sema sara tiko ni qo e Veisaru mai Ba. Na matavuvale Lautoka, o tamai Kelera, tinai Kelera kei tai Voca, Lailai, vakauasivi ki na timi ni Nukusarau, veivotai tiko ga ni qori o tinai Voca. Bula vinaka, Mudrau, John Turagabeci, sema sara tiko mai Lismore, mai Australia, na yakavi nikua rairai sa qai cava tiko beka na cakacaka, sa vakanuinui vinaka tiko yani John Turagabeci, Mudrau, drau bula vinaka. Bula vinaka Jovesa Lalauvaki, tai bula maleka, tai na Kororua Tilolo. Bula vinaka kemuni, sema tu ga ni qo na yakavi vinaka nikua vei, na vakanuinui vinaka tiko ga ni qo, tai na Kororua Tilolo. Bula vinaka kemuni, na sere qori me qai nanumi tiko ga ni kina qo vei tamamu mai na koro ga qo i Trueland mai Tokatoka. Bula vinaka Rokovio Qalica, o Vadrau, bula vinaka, loma ni minibus na Rovadrau Suva, Suva Rovadrau. Vakanuinui vinaka tiko na veiusa vei ira na sa suka na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti edai. Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji. Ena veiliutaki maqosa nei Kitione Vunisasare kei ratou na Senidawa ni Delai Dokidoki. Sa vo e 22 na miniti me 5 na kaloko, e aua ni veinanumi ena sere Viti FM, Suru na Belo kei Total Fiji. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Meli na yaca levu, bula vinaka, sema sara tiko mai Brisbane. Na sere qo me qai nanumi tiko ni kina, Meli na yaca levu, o Ronuni, o Litia, o Ethelyn, vata kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga Nems Kataiwai. Bula vinaka my friend, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Ni dau maka tu na qaravi ni tavi mai Sydney, mai Australia. Nems Kataiwai vata kei Mrs Kataiwai. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka vei tamaqu Varasiko, Varasiko Sautini, sema sara tiko mai na siti ni suka mai Lautoka. Bula vinaka Lena Railau, kerea tiko na sere ka tarava qori vei ira na Tako Lavo, Bula Ballers. E Lau Settlement, Nausori, Nalawa, mai na yasana vakauragora. Bula vinaka Matthew Rika, bula re Mike Labasa ga qo, Sureti Malua, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Yadua, Cuvu, mai Nadroga. Litia Ramondi, Mereia Waitabu, Louis Brown, Kelea Mataiwai, o KM Lutu vata kei Louis Brown, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua ni dau maka tu na qaravi ni tavi mai Yadua, Cuvu, mai Nadroga. Bula vinaka D Tuivuaka, sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina na timi ni Saint Gabriel Nakavika. Vakavakarau tiko ga na sotasota levu ni Marist Sevens, qo ga e Nakavika mai Namosi. Bula vinaka Nems Kataiwai, bula vinaka taciqu, malo na veiqaravi, qai kerea tu mada na sere qori me qai nanumi tiko mai kina vei keitou ena 7 Sutton Road, Ashcroft mai Serene, kei Salote Rokotina, Dewhurst, ena 5 Blue Gum Lane, mai NSW. Veivotai tiko ga ni qori ena yakavi vinaka nikua, Nems Kataiwai, malo taciqu, vinaka vakalevu sara na veiqaravi ena yakavi nikua mai na vanua levu o Ositerelia. Inaita na matamu wale ga. Waikatakatavure e dela ni Nukuvula. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tu yani na video qo. Na nomu share-taka ga vakalevu na kena vinaka. Share-taka vei ira na nomu friends. Me ra dau on tale ga mai na veiyakavi, mai na veimama na va kei na lima. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni koro, sa baci ogogo tu vakalevu o Nau ena kena sagai me vakabutari na ivakayakavi mai vale. Ni bula vinaka tale ga na gone vuli, o ni sa suka yani na vuli, sa tiko beka qori e vale. Kevaka e sega ni vakaogai iko Nau na vakabuta ivakayakavi ena yakavi nikua, sa rairai gauna vinaka sara na gone mo sa na cakava rawa kina na nomu homework. Baleta o dou kila vinaka ira na gone, ni sa tawa ga na ketemu ni sa vakayakavi oti, sa via moce sara ga, o guilecava sara mo cakava na nomu homework. Ni o waraki nana tiko me buta na ivakayakavi, rairai gauna vinaka sara ga qo mo sa cakava rawa toka kina na nomu homework. Ena Viti FM 92.2 na FM, na voqa ni domo i Maciu Salauca kei na wai katakata vure e dela ni Nukuvula. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, qai namaka toka na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Vinaka. Tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere. Bula vinaka tamai Mere Mei, drau bula naka. Na sere ga sa vakarautaki tiko qori me qai nanumi tiko kina vei iratou na noqu veitinani o Ama, Vasumailagi, o Mere mai Vasumailagi, kei Pailato Vasumailagi Junior. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei brother Simi Mate. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, qai nanumi tiko ena loma ni minibus vei iratou na ilawalawa oqo na LM. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi edai, LM246 vei Maika, kei na LM237 kai Suva. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua Roko Vio Qalica. Bula vinaka JB Turani Batiwale, Jone Batiwale. Vinaka vakalevu Tai, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi nikua, Lusi Bigiti Bau. Bula mai kei na Uluvatu na Kelo ga oqo, me qai nanumi tiko mai kina o Saiasi, o Esther, kei Tutumani Bulusi. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Taniela Ratu, Vini Tutora, Kathy Tako, ni bula vinaka, kalougata tiko na veiqaravi oqo ga ena Kali Place mai Tacirua. Annabel Talei Beseti Moala, malo bula, kerei tiko na sere ka tarava qori vei noqu na Laka mai Osi, sere ka tarava qori me keitou qai bau nanumi tiko mai kina. Dina Ulu Tefiti, bula vinaka Patex, Gone Rogo, bula vinaka turaga naita, ena were ga i Lokobono, Mike, kerea tiko na sere ka tarava qori me qai nanumi tiko mai kina o tinai Simon, o Simon, o Jese, o Puna, o Yaca, kei noqu daulomani, Racheli Marama. Bula vinaka Milika Cakacaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Toma Mataitini, Roko Vio Qalica, na yacana tale ga o Rovadrau Suva, Rovadrau, me qai nanumi tale tiko na nona minibus ena yakavi nikua. Viliame Waqa Naivalu, cola vina, mataqali, vaka kina vei Annabel Talei Beseti Moala, malo bula, Kesi Vakananumi Solomone, Velovelo mai Lautoka, me ratou qai nanumi tiko na sere qori, Nei Siteri, o Talevu, o Buna, ka vakabibi ga vei Ratu vakarau tiko na laki yadra bogi ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani, vosota kevaka au warai ni wilika na yacamu. Ia, na sere qo eda sa nanumi kece tiko nikua. Ni bula vinaka na wekada, o ni vakarorogo tiko mai na loma ni koro vakaturaga mai Yako, mai Nadroga. Cavutu mai kina na matasere qo na Voqa Kamica kei Nakaria. E mosita na yaloqu. Sa cava tale ga kina na noda veiraici tiko na monalivaliva ena VTFM Facebook Live. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na vei